Ethe nelitum lamvoi kepi kangtung akehai Mongol Sing Timung. Alangliphan nelitum reply kepi kangtung e lahenlo, nelitum APHLC asong aphan alangli ningkan 100 setame hai un-e pusi nelitum aphan nangkebok. Setame nelitum ke ningkan 100 kalilang, nelitum ke ningkan 5 ta plengplelang. Pini arni nelitum suri suri armu kachejeng long. Nelitum lahenlo. Nanglitum ladak pen le mathanon je nanglitum ason a-leadership jongsi dobomlang pulote council ke kevir ta adukjang plungpo. Lasi rat atum kachini ke ladak henlo, nelitum kadokave nelitum isi alam nangliphan nangpuji kangtung ke lahenlo, je nangli son akemathalo pulotangte Karbi Anglong ke chilut chok khangjangpo. Lasi rat atum ke nangli pen anpara kemathathu kethek haiselo pini arni ke. Ansose se hol atum si nangliphan mute kabuji si ongmonaklo. Lasi nelitum nangliphan kepachini kangtung ke lahenlo. APHLC asong ke ningkan 100 kali, non kevangji MP election penlo pulotangte kehaiji apar si nanglitum aphan ke nangkelitpo. Lasi rat atum ke pini arni ke chinilaplo, kopisi kesung ma, keboi ma, Karbi Anglong arat kosonsi kesung ma, ladak si klangdaklo. Lasi Mongol Sing Timung akehai nangli setame labangso alam abang ke nangli cherethu. Akehai Mongol Sing Timung nangli setame la-an jongsi nangli kematha kangcho-olo pulotangte nangli methang constituency Hamren along abang nangli development kolo nangli. Pini arni nelitum theklonglelang. Nelitum Hamren constituency kevanglo pulotangte nangli mathanoi. Nelitum ke rong aso apot nelitum ke nangli constituency kevanglo pulotangte nelitum ke gari nangkangrap, motor nangkangrap si nelitum ami ke, nelitum ke nini nithom thur un-e nelitum pini arni. Te nanglitum a-development konatlo, nelitum pini arni theklongle pinlang. Lasi nangli matha pame katu, nangli kaprek asong aphan nelitum la APHLC asong aphan nangkejongverpo alam kali, nang methang setame nangli chechini nangji je neli ko-ansi kam klem ma. Lapen pini arni labangso video nangli theklongloklo pulotangte nangli kam keklemji aphan nangli bor-itha. Rensing Sing Bey MP, nangli setame ladak Karbi Anglong, nangli thang akam ave ladak Karbi Anglong ke nangli inghoi ta ave, nangli ha Delhi along Parliament alongsi nangli ke haladak si dodun nangji pulo, puvoiphit setame nangli kopi akam si nangli CEM along nangli kedun kri nanglang. Nangli kam ke ladak kali, nangli ke ha Delhi alongsi nangli ke Parliament alongsi nangli ke Karbi Anglong kosonsi nangli nangcheraikom nangji ma, kopi development si kevan nangji ma, kosonsonsi Article 244A nangli haladak kepaledunji ma, lahai alam nangli thandun nangji. Setame ladak Karbi Anglong rong rup arlo nangli CEM aphi ketokdun kri ke nangli chokche. Lasi nangli setame matha pame kanon.